Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira m'bandakucha m'madera ambiri monga kuphiri la Mulanje ndi madigiri okwana 9, 10 kunyika komanso bwalo la ndege la Mzuzu. Kuchiteze kunazizira ndi madigiri okwana 11 ndipo bwalo la ndege la Kamuzu madigiri anatsika kufika pa 12. Pakadali pano tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso yozizira kupitilira makamaka usiku uno ndi m'bandakucha. Mawa komanso masana tiyembekezere nyengo ya mphepo m'madera ochepa komabe nyengo ya mitambo yochepa m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Mphepo yamwera ipitira kuomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina. Tonse kugwiritsa ntchito nyanjazi tupemphedwa tikakhala osamala. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya omwe dakalandira ochokera nyanja ya Mchere ya India kumwera chakumvuma kumafika m'dziko lathu lino. Pachifukwa ichi usiku uno tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso nyengo ya mitambo yochepa m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Ndipo kuzizira mawa ku Lilongwe ndi madigiri okwana 12, kuzaziziranso ku Mzuzu ndi madera ena ozungulira ndi madigiri okwana 13, 15 ku Kasungu komanso Blantyre, koma ku Mangochi ndi ku Nsanje kuzazizira momverera ndi madigiri okwana 20. Mawa omweyo tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa m'madera ambiri komabe mphepo izaomba m'madera ochepa. Ndipo masana kuzatentha makamaka kwa Gabo ndi ku Nsanje komwe kuyembekezera kuzatentha ndi madigiri okwana 33, kuzatenthanso ku Mangochi ndi madigiri okwana 30 chimozimozinso ku Kalonga, koma ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre kuyembekezera kuti kuzakhala kufunda. Masana omweyo tiyembekezere nyengo ya dzuwa komabe mitambo yapo ndi yapo izaoneka makamaka m'chigawo chakumwera. Chigawo chapakati tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa chimozimozinso m'chigawo chakumpoto. Ndipo mkuja lachitatu tiyembekezere nyengo ya dzuwa kupitilira m'madera ambiri m'zigawo zonse za dziko lino. Za nyengo zomwezi mlali ndine Alex German, khala nodziwa dziwani za nyengo.